a Cadi sydd yma, a mae Nadolig ar y gorwel. Wel, ti'n gallu gweld? Ie, co. Lico'r bow. Ei, fi wedi steilo fe fe hynna. A gan bod Nadolig bron yma, ni eisiau chwarae gemau Nadolig. Wel, gêm boblogaidd yn ti ni, Jed, yw Heads Up. O, neis. Beth yw Heads Up? Pen lan, efe? O, pen lan. Da rhywbeth ar dy ben, gair, neu gwrthrych, neu be bynnag ti moyn. A ti wedyn yn goffod gofyn cwestiynau i'r grŵp, neu unigolyn, a trio dyfalu pa air sy'n ar dy ben. Bach fel 20 questions. Ie, ond twist. Dim ond geiriau i ymwneud gyda'r Nadolig ni am ddefnyddio heddi. Barod i fynd? Barod. Barod. Cofia, Nadolig. Nadolig. Paid sgwennu Nadolig, bydd yna'n bach nadolig. Oce. O, double cushion nawr, ti. Oce, offa ti Cadi gyda dy cwestiynau di. Ydy e? Fi eisiau mewn ti eisiau bod brain ti'n gweithio. Ydy e'n eitem o fwyd? Ie. Ti'n awr i dda. Oce, fwyd. Ydy e yn rhywbeth melys? Ydy? Pwdyn dolig. Mae'n kind of, nid pwdyn dolig. O, ie. Mae fe'n fath o pwdyn, swn i'n gweud. Mince pie? Ie. Da iawn! Eitha hawdd i dechrau off. Reit. Swn i'n gweud. So bod yn gredig i fi nawr yn o'r Mince pie. Mince pie. Fi'n i ddangos e. Yn camera. Camera, mewn ffocws. Da ni? Right e. Rwy'n cymeriad Nadoligaidd. Na. Na, oce. Fi'n mynd eitha hawdd fyd. Ti? Ie. O. Ond lle ni ddim helpu ti, rili. Wyt ti'n rhyw arddiniad Nadolig? Ie? Ydw i'n coed yn Nadolig? Na! Ydw i'n bow? Na. Na. Na! Ydw i'n... Ti fas neu ti fewn? O'r ti fel arfer? Mwyafrif o'r amser ti fewn. Ti fewn. Achos fi'n credu sef ti allan sef yn cael ei sboilo. Sboilo? Se. Tinsel? Cywir! Ie! O, mae rhywun yn ffôn o ti. Da iawn, Jed, tinsel. O ti'n deall bod ni'n meddwl am beth i ti allan? Wel, ie. So, yn y gwynt ar draws, y tinsel yn... Yn fflio i ffwrdd? Yn fflio i ffwrdd? O, dros y lle gyd? Oce, fi'n barn fyr i nesaf. Okidoki. Ti'n cael trafod dros y llafu fyna, Jed? Mae'n syllafu yma, sa'n gwybod os mae'n iawn. Bydd bach fel y traitors fel mae'n ysgrifennu lawr. Efecto. A ti'n just allai wael? Na, syllafu yn Saesneg, ond fi di'n mynd am... Na, cael am yr un Cymraeg. Sa'n gwybod os mae'n fe'n Gymraeg. Oce, barod? Ie. Bydde ti yn gweld rhai mewn cyngerdd Nadolig? Na. Na. Ond mae fe'n cwestiwn i'n da. Oce, diolch. Ydw i'n fwyd? Na. Ydw i'n gar? Na. O beth i fi de? Amber. Na, ond o fi, ma'n cysylltiedig yn yn clywed ti. Fi jyst yn edrych ar llafu fi, mae'n siŵr mae pob yn mynd i chwerthin ar pen fi. Am hwnna. O, dim byd newydd. A belapio? Na. Rhiban? Na. Bow? Na. Dwi ddim yn math o anreg, mae'n fe'n falle rhywbeth ti'n rhoi anregion mewn. Box? Na. Meddwl am tu ôl i ni kind of. Wreath? Na. Meddwl am cwestiynau... Shimne! Meddwl am shimnau ti ar y Nadolig. Na, ti'n hongen nhw ar y... Goleuadau? Wrth y tân fel arfer. Goleuadau? Na. Byndig? Na. Hosan Nadolig! Oh my gosh. Oedd yma boenus. Ti'n mynd i edrych o beth fi'n ysgrifennu lawr. Stocin. Oh my gosh. Pa bod fi'n meddwl am geiriau Cymraeg? Hosan Nadolig stocin. O leia ti di mynd am y syllafiad Cymraeg. Yn union. Cadi bydd yn Nadolig hyn ti. Hyn bydd dechrau dyfalu. Na, o'n i am rhaid rhywbeth, ond o'n i'n meddwl dim hwnna yn cweit digon Nadoligaidd. Iawn. Rwy'n rhoi ar y sgrin beth yw e nawr. Iawn. Cer amdani! Oce. Yw hyn yn dod o ryw ffilm Nadoligaidd?
T'w be, mae yna ffilm Nadoligedd gyda'r gair ma'n y teitl. Gosh, fi wedi helpu ti lot fyna. Just yes neu na yw'r gallu gweud cad. Yes neu na, then. Yes neu na. Eira. Na. Rhyfeddol. Hwna sgwennes i lawr, nes i scrapo fy mas. Yfe? Ie. Yn ffilm Cymraeg neu ffilm Saesneg? Saesneg. O. Ond mae'n air Cymraeg a Saesneg, mae'n union rhywun peth. O. Pam mae'n Cadi? Shush, Cadi! Na re. Frost. Na, achos dim frost ddim yn air Cymraeg. O, fi'n gwybod, cracker. Fi'n gwybod! Na, ond da iawn dy'r peth Cymraeg a Saesneg, da iawn. cracker. Traddodiadau Nadolig. Ie, meddwl traddodiadau Nadolig. O, fel... Falle bod ti ddim hyd yn oed yn neud o'n cweith fel... O, traddodiad. Canu Carols. Ie! Pwy yw Carol, de? Pwy yw Carol? Christmas Carol o'n i'n meddwl o beth ti. A wedyn nes i feddwl hefyd, wel, Carol yw Carol. Carol yw Carol yw Carol. Anti-Carol, falle. Dwi'n drawn am pobl yn ôl. Wel, dyna ni. Wedi gorffen y fideo heddi. Nes i joio cad? Nes i joio. Fi'n credu bod fi angen gwella sgiliau dyfalu a ti angen gwella sgiliau sillafu. Ie, stocin. Cadwch llygad allan am y fideos nesaf. Fi'n fwy o fideos gemau na Nadoligaidd. Like Nadoligaidd. Cadwch llygad allan ar gyfer mwy o fideos Nadoligaidd yn dod yn wythnosau nesaf.